Баш гидрометео үҙәк иҫкәртә. 12-13 июльдә ҡойма ямғырҙар, боҙ-борсаҡ яуы, көслө ел һәм йәшен көтөлә. Бында һауа торышы ваҡытында ниндәй хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен үтәргә? Һаумыһығыҙ, эфирҙа интервью, студияла Гөлсөмә Иштанова. Программабыҙҙың ҡунағы Россия ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленария Мальдинова. Һаумыһығыҙ? Һаумыһығыҙ. Ленария, ҡыҙғанысҡа, был аҙна балаларға бәйле күңелһеҙ яңылыҡтар менән башланып китте. Фажиғаның сәбәбе нимәлә булды? Статистикаға туҡталып киткем килә. Тәүҙән үк һыу инеү миҙгеле башланғандан алып, 1 июндән беҙҙең республикала 51 кеше батып үлгән һыуҙа, шуның 6-һы балалар. Был тәү сиратта, әлбиттә, каникул мәле балаларҙың ҡарауһыҙ ҡалыуы һәм рәсми булмаған пляждарҙа һыу инеү. Ололарға килгәндә инде һыуға үҙҙәре ҡайҙа теләй, ошонда һыу инеү. Рәсми пляждарға бармаған 51 һыуға батыусы ла рәсми булмаған пляжда батып үлгән. Был иғтибарһыҙлыҡ, вайымһыҙлыҡ менән аңлатыр инем мин. Ҡайҙа теләйем, шунда һыу инәм, миңә ҡайҙа уңайлы тигән кеүек. Сөнки рәсми булмаған пляждарҙа ҡотҡарыусылар юҡ. Ундағы тәрәнлекте бер кем дә белмәй, һыуҙың төбөндә нимә барлығын бер кем дә белмәй, киләләр ҙә, бигерәк тә эскән килеш йүгереп килеп һыуға сумыу. Һыу аҫтында нимә барлығын улар ошо нисә йыл ошо ауылда йәшәһә лә, яҙғы ташҡын нимәне ағыҙып алып килгәнен беҙ әйтә алмайбыҙ. Шуға һыу төбөндә нимәгә генә бәрелмәҫкә мөмкин. Был беренсенән булһа, икенсенән инде балаларыбыҙ хәҙер ата-әсәләр эштә бит, балалар ҡарауһыҙ каникулда. Улар үҙҙәре һыу инергә яңғыҙҙары бара. Һәм һыуға батыу осраҡтары теркәлә. Бәлки рәсми пляждар етмәйҙер, сөнки белеүебеҙсә, был пляждар күберәк район үҙәктәре биләмәһендә урынлашҡан, бәләкәй ауылдарҙа бындай рәсми пляждар моғайында. Рәсми пляждар беҙҙең республикала 170 рәсми пляж бар. Хәҙер 170-кә тиклем етте. 170-кә етте, әммә ләкин барыһы ла әле эшләмәй. Ҡайһы берәүҙәре тәбиғәт шарттарына ҡарай ябылды. Ҡойма ямғырҙар арҡаһында йылғалар ташыу сәбәпле бер нисә пляж әлегә эшләмәй. Ысынында ла беҙҙең район үҙәктәрендә бар, ауылдарҙа пляждар юҡ тип әйтергә мөмкин. Әммә ләкин беҙ бит инде йылғаны беләбеҙ. Үҙебеҙҙең ошо ауылда йылғаларҙың ҡайһы һыу инергә мөмкин, ҡайһы тирәһендә ололар белә. Шуға инде балалар менән тәү сиратта әңгәмә үткәрергә кәрәк. Улар ҡайҙа теләй, ошонда барып һыу инмәһен өсөн. Хатта мин ауыл халҡына әйтер инем. Рәсми пляж булмаһа ла, ауыл халҡы үҙе яр ситтәрен бит таҙалай ала, һыуҙы ҡарай ала. Әгәр дә теләге булған кеше ауыл хакимиәтенә мөрәжәғәт итеп, ауылдарҙа ла пляж эшләү мөмкинлеге бар. Шуға инде быны үҙебеҙҙән тора. Үҙебеҙҙең яуаплылыҡта. Иң беренсе балалар менән һөйләшеү. Балалар бит улар нисек? Бигерәк тә үҫмерҙәр. Әйҙә бына ошо тирәлә генә түгел, нишә беҙ йылғаның теге яҡ осондараҡ һыу инеп ҡарамайбыҙ. Ярышып йөҙә башлайҙар. Йылғаны арҡырыһын буйына йөҙөп ҡарау. Һәм уларға аңлатырға кәрәк, бына ошо осраҡтарҙа нимә менән тамамланырға мөмкин. Аңлатыу эштәре ул мәктәп уҡытыусылары ғына аңлатты ла, шуның менән вәссәләм түгел. Йә булмаһа ҡотҡарыусыларҙың эше генә түгел был. Әлбиттә, ул беҙҙең хеҙмәттә алып бара. Төрлө сайттарҙа, радио, телевидение, матбуғат биттәрендә бар. Әммә ләкин тәү сиратта беҙ ата-әсәләр балалар менән эш алып барырға тейеш. Хатта шундай осраҡтар теркәлә, балаһы менән һыу буйына барала, ата-әсә телефонда ултыра, йә инде ҡаты эсемлектәр эсеү менән мауға. Балаларығыҙ менән ял итергә төшкәнһегеҙ икән, хөрмәтле ата-әсәләр, иғтибарлыраҡ булһағыҙ ине. Балаларҙы яңғыҙҙарын ебәреү генә түгел, үҙегеҙ менән төшкән ваҡытта ла күҙ уңынан ысҡындырмағыҙ. Сөнки һеҙҙең бер нисә секундлыҡ ҡына вайымһыҙлығығыҙ балағыҙҙы юғалтыуға алып килеүе мөмкин. Шуға ла бына баланың күңелендә лә ул ниндәй матур хәтирә булып ҡаласаҡ. Ата-әсәһе менән йылға буйына барып, матур итеп, ял итеп, хатта ата-әсәһе менән ошо йылғала ярышып йөҙөргә лә мөмкин. Шулай бит? Ата-әсәнең ул контролендә тора. Ул уны ҡайҙараҡ тегендә ебәрмәй, йылға аша йөҙөп сығып ярышмай бит инде. Бергә уйнап, ошо һыуҙа бергә ҡойонһалар, баланың күңелендә матур хәтирә, йәйге миҙгел күңелле тәьҫораттар ҡалдырасаҡ. Ленария, быйыл йәшенгә бәйле фажиғәләр байтаҡ ҡына теркәлде. Йәшендән ғөмүмән һаҡланыу буламы?
Яшендән яшенеп буламы дигән һораулар бихисап. Әмма ләкин мин был вакытта шуны әйтер инем. Бына хәзер бит инде бөтәбез дә интернет селтәрендә ултырабыз. Кайдалыр болыттар куера башлай, кайдалыр ямгыр ява башлай икән, интернет селтәре тула. Бездә бына ошындай ямгыр ява. Бына бездә яшен ошулай итеп яшнәй итеп без мобиль телефоныбызга төшерәбез дә кесә телефоныбызга интернетка һала башлайбыз. Был үтәлә хәвефле осрак. Сөнки радио тулкындар үзенә тарта яшенде. Бөтенләй яшен яшнәгән вакытта кесә телефонымнан кулланмаска кирәк. Ә бездә хәзер иң беренче бына ошо кесә телефоны менән нишләптер ул ошо истәлеккә калдырырга теләйме? Ни өчен? Үзенең гомерен хәвеф астына куеп, ни өчен ошо видео, фотоларны эшләйбез һуң? Мин бына тыңлаусыларга, телевизор караусыларга шундай һорау бирәм. Был үтәлә хәвефле икәнен олы буын вәкилләре, урта буын яшьтәре без бит буны аңлайбыз. Был иң тәүге сиратта хәвефле. Елга буенда булһагыз, елга буенан мотлак рәвештә алыскарак китергә кирәк. Шишлек бешерәһегез икән шулай ук, унда шампур тотып торырга ла ярамай, кармак тотып торырга ла ярамай. Йылы усакта ул яшенде үзенә тарта. Шуның өчен бунан ситкәрәк китергә кирәк. Гомумән елга буенда әлеге вакытта усак ягарга ярамай, айрым тәртип янгынга каршы. 27 апрельдән башлап безнең әле янгынга каршы хәвефсезлек айлыгы бара бит инде, шуга бөтенләй ягырга ярамай. Әмма ләкин шуны ла искәртеп үтәйек, булмаһын, тормаһындар ошо янгын янында, якмаһындар усак. Һәм инде ышыкланып калырга, машинала китеп барһагыз туктап, ошо мәлде үткәреп җибәрегез. Яйһа автобуска инеп көтеп торыгыз. Автобустың тәҙрәләрен, ишектәрен япһагыз, радио һүндереп, уның антеннаһын алһагыз, автобустың тышы ул яшен кайтаргы самак булып эшләячәк. Шуга инде Димәк, автомобильдә лә шулай кәңәштәр. Кемдер мәсәлән юлда, шәхси автомобильдә китеп барган сакта, мотлак тәҙрәләрҙе төшерергә, радионы һүндерергә, тәҙрәләрҙе ябырга, мотлак тәҙрәләрҙе ябып, ишекте ябып, радионы һүндереп, антеннаһын алырга кирәк һәм янгынды үткәреп ебәрергә, туктап торырга кирәк. Хәвефһезрәк булыр шул мәлдә инде. Тагы ла алыс юлга сыккандар бәләгә тараны был Аҙнала, Өфөнән, Күпбалалы гаилә кыҙғанысҡа ҡаршы. Бына нимә тураһында онотмаҫҡа алыс юлга сыҡҡан ваҡытта? Алыс юлга сыҡҡан ваҡытта инде иң тәүҙә бында рульдагы кеше үтәлә яуаплы үҙенең гаиләһе өсөн бит инде. Ашыҡмаҫҡа, юлда барлыҡ үҙеңдең генә түгел, һинең менән йәнәш барган автомобилдәге водителдең һин бит реакцияһын белмәйһең, ул нисек тәэҫир итәсәк. Ҡаршы юлға сыҡҡанда ла, һәм дә тиҙлекте арттырмаҫҡа, араны һаҡларға, шуларҙан башлап барлыҡ хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен ул үҙе теүәл үтәргә тейеш. Үҙенең ғүмерен һәм инде яҡындарының ғүмерен һаҡлап алып ҡалһын өсөн. Һәм әлбиттә яшен ваҡытында әйттек инде, юлдан ситкәрәк сығып, аварийкаларын яндырып, туҡтабыраҡ ҡалһа, яҡшыраҡ булыр. Һуңғы мәғлүмәттәр буйынса, 35 янгын теркәлгән, был тәүлектә генә. Ниндидер бәхетһеҙ осраҡтар теркәлдеме? Әлбиттә, улар әленән-әле булып тора. Бында 5000-дән ашыу янгын сығыу осрағы теркәлде бит инде безнең республикала йыл башынан алып. Әленән-әле беҙ хәүефһеҙлек сараларын үтәмәйбеҙ, шул арҡала беҙҙең янгындар теркәлеп кенә тора. Былар инде хәҙер бигерәк тә беҙҙең эҫе ваҡыттарҙа мунса яғыу менән дә бәйле, шул уҡ ял итеү һәм иҫерткес эсемлектәр эсеү, тәмәке тартыу. Был теге янгындың миҙгеле юҡ. Ҡыш көнө йылытыу приборҙары менән сыҡһа, хәҙер инде беҙҙең китте мунса, усаҡтар һәм иҫерек килеш бына ял итеү. Тәүге осраҡта ошолар. Әлеңгелә баяңғы үҙебеҙҙең хәүефһеҙлек, беҙҙең менән булмай ул тип уйлайбыҙмы икән инде, нишәптер беҙ ошо ҡағиҙәләрҙе үтәмәйбеҙ. Һәм әлбиттә электр приборҙар. Электр приборҙарҙы беҙ әленән-әле әйтә киләбеҙ, өйҙә барыһы ла төҙөк булырға тейеш. Үҙебеҙ ҡайҙалыр сығып киткәндә розетканан һүндерергә тейешбеҙ. Әммә ләкин ошо ҡағиҙәләр үтәлмәү сәбәпле беҙҙең бәләгә осраусылар әленән-әле теркәлеп тора. Янгынға килгәндә усаҡ яғырға әлеге ваҡытта ҡәтғи тыйыла, ярамай бөтөнләй. Ярамай. Бесәнселәргә, көтөүселәргә нимә эшләргә? Бында әлбиттә хаҡһыҙлыҡ ҡағиҙәләрен үтәп, теге ергә соҡор ҡаҙып, шунда ғына барлыҡ тирә-яғын ҡоро үләндәрҙән таҙалап, һәм бешереп бөткәс тә һүндереп,
китергә мөмкин. Әмма ләкин уны теге тәүлек әйләнәһенә, көн әйләнәһенә тигән көн буе яндырып түгел инде. Тиз генә эшләп алдылар, йылытып алдымы, яисә бешереп алдымы, сәен кайнатып алдымы, тиз генә һүндерү ягын карар кирәк. Һәм әлбиттә уны ягыр алдыннан ошо тирә ягын коры үләндәрдән һәм дә сатырлардан барыһын да тазаларга кирәк. Һәм әлбиттә ергә соқыр казырга. Ердің өстендә булып оскын тирә якка сәсрәп тормаһын өчен. Әлбиттә үзегез менән һыу булһа тагы ла яхшы инде. Әлбиттә, бесәнселәр улар үзләренең биләмәһе өчен җавап тота һәм барлык талаптарда үтәргә тырыша. Был осракта шулай ук инде административ штрафтарда каралган. Был шулай ук бына янгын хәвефсезлеге мәлендә һәм шулай ук безнең елга ярдарында ла административ штрафтар каралган. Искән килеш һыу инү осрактарында ла был штраф бар. Һәм рәсми булмаган пляждарда һыу инүчеләргә лә шулай ук штрафтар каралган. Буны әлбиттә урындагы хакимият һәм комитет эшләргә генә тиеш. Нисек килеп сыга? Әгәр дә рәсми булмаган пляжда, мәсәлән, йәйге ялга кайткан балалар ял итһә, я булмаһа шул ук авыл балалар ял итә икән, уларга рәсми җаваплылык алынамы? Бында олылар менән эш ителә. Әлбиттә, олыларга тәүҙә иҫкәртеү ҡаралған бит инде, артабан киткәндә штраф ҡаралған. Нисек тә булһа, бына ошо рәсми булмаған пляждарда хәүефһеҙлек тәэмин итеү, ул мөмкинме ул, әллә буның өсөн ҡотҡарыусылар бөтөн республика буйынса етмәйәсәкме? Бына әле беҙҙең республика башлығы Ради Фәрит улы ҡушыуы буйынса беҙҙең мобиль ҡотҡарыу пункттары пилот проекты тормошка ашырыла башлаясаҡ тиҙҙән, һәм бына ошо инде ул мотлаҡ рәүештә рәсми булмаған пляждарҙы күҙ уңында тоторға тейеш, күҙәтергә тейеш, контролгә алырға тейеш. Ягъни ҡотҡарыусылар рейдтарға сығамы? Рейдтар әленән әле беҙҙең эшләп килә, ә был пилот программаһы бит инде мобиль булғас, ул тимәк мобиль ҡушымта тип әйтәйек бит инде. Ошо рәсми булмаған пляждар өсөн генә ҡаралған ул. Беҙҙең рәсми пляждарҙа былай ҙа ҡотҡарыусылар эшләй, шулай уҡ бит инде йылғалар буйлап, төрлө күлдәр буйлап рейдтар үткәрелә, ә был мобиль пункт, уныһы пилот программа тормошҡа ашырыла башлаясаҡ. Бына 15 июлдән беҙҙең республикала һыу ятҡылыҡтарында хәүефһеҙлек айлығы башлана. Бигерәк тә бында инде күҙәтеү көслө буласаҡ. Шулай итеп, ялдар яҡынлаша, улар хәүефһеҙ һәм тынысы төнөсөн тамашасыларға инде теләктәр еткерәһегеҙ. Беҙ үҙебеҙҙең ғүмеребеҙ һәм әлбиттә ғәзиз балаларыбыҙ өсөн үҙебеҙ яуаплы, ошо яуаплылыҡты, уяулыҡты бер минутҡа ла юғалтмайынса, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен, янғын булһынмы ул, һыу буйы булһынмы, йәшен булһынмы, тәбиғәт ғәрәсәте булһынмы, барлыҡ ҡағиҙәләрҙе теүәл үтәп, үҙебеҙҙең ғүмеребеҙҙе үҙебеҙ һаҡлап ҡалһаҡ ине, һәм әгәр дә инде һеҙ ошондай берәй сетрекле мәсьәләләргә туҡталһағыҙ, бәлки шундай осраҡҡа эләкһәгеҙ, бында инде 112 һандары эшләп килә. Шулай уҡ МЧС Башҡортостан тигән беҙҙең ВК төркөмөндә лә группабыҙ бар, шулай уҡ Телеграм каналында ла группа бар. Унда һеҙ туранан-тура мөрәжәғәт итә алаһығыҙ һәм һеҙгә туранан-тура яуап биреләсәк. Ҙур рәхмәт кәңәштәрегеҙгә. Рәхмәт. Хөрмәтле тамашасылар, хәүефһеҙлек ҡағиҙәләрен Рәсәй ғәҙәттән тыш хәлдәр министрлығының Башҡортостан буйынса баш идаралығы матбуғат хеҙмәткәре Ленария Малетдинова менән бергә иҫкә алдыҡ. Ялығыҙ имен үтһен.